Уӕ райсом хорз нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ уыл зӕрдӕрухс райсомтӕ кӕнӕд. Эфиры программӕ «Сӕумӕрайсом» ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг арвитдзыстӕм иумӕ. Нуридоги адӕн видеотӕбӕл фӕцӕнцӕ. Нӕ сӕумӕ цӕмӕй райдайуй? Социалон хузтӕй. Видеоӕрмӕгутӕ уотӕ спарахат ӕнцӕ, ӕма арӕх лӕг нӕбал фӕллӕдӕруй, кӕчумӕ си кӕса, уой. Мӕнӕ иуазӕг хумӕтӕг видеоесӕг нӕй. Еу ӕма дууӕ хатти нӕ фӕууӕлахез ӕй аллихузи форумтӕ ӕма конкурсти. Есуй нӕ райгурӕн бӕсти рӕсугъд бунӕттӕ ӕма сӕ парахат кӕнуй ӕрмӕст Уӕрӕсей нӕ, фал ма фӕсарӕнти дӕр. Мӕнӕ иуазӕг ӕй Гуцелти Марат. Марат, дӕ сӕумӕ хуарз. Раздӕр куд загътон, уотемӕй нуртӕккӕ адӕн парахат кӕнунцӕ, есунцӕ ӕма парахат кӕнунцӕ видеоӕрмӕгутӕ. Ду дӕр ечи адӕнмӕ хауис. Радзорай, ду ба видеотӕн дӕ царди цӕхуӕн аргъ кӕнис? Видеотӕ раздӕр есун уой туххӕй ӕма фӕсевӕди астӕу уинун берӕ адӕн нӕ зонуй историкон хабӕрттӕ, историкон история гъӕздуг кеан берӕ адӕн нӕ зонуй фӕсевӕди астӕу. Удта нӕ ӕрдзӕ цӕмӕй рӕсугъд ӕй, уой дӕр берӕ адӕн нӕ зонуй. Еске нӕмӕ ку рбацӕуй Уӕрӕсей кенӕ ӕндӕр бунӕттӕй, уӕд фӕсевӕд чу бавдесонцӕ, уой нӕ зонунцӕ. Ами цӕргӕй, нӕ? Ами цӕргӕй нӕ зонунцӕ, о, цӕмӕй гъӕздуган, чи нӕмӕ ес, куд цӕрунцӕ адӕн гъӕути, ескӕми хонхи. Уой туххӕй баргъуди кодтан есун видеотӕ, видеоӕрмӕгутӕ, кӕцимити равдесӕн цард гъӕуи, кӕцимити равдесӕн ӕрдзӕн ӕрдзи рӕсугъд. Цӕмӕй Иристони, Иристони фӕсевӕд зононцӕ, ирон адӕм цӕхуӕн фӕд ниууагътонцӕ историй. Беретӕ нӕ зонунцӕ Хаджи-Умар Мамсуров, зӕгъгӕ, ка уой ЭКС Эрнест Хемингуэй романе «Прообраз». «По ком звонит колокол», может, и кастайта. И вообще полковник Сантиш адтӕй герой. Ма уой прообраз ба иссӕй Хаджи-Умар Мамсуров. А гъуддӕгтӕй гьеуотӕ воодушевиться ма вдохновиться скодта Эрнест Хемингуэй ма ибон финста еуӕхӕн роман. Фӕйдта еуей мӕмӕ гӕсгӕ беретӕ, ӕз дӕр ӕй нӕ зудтон. Еуӕхӕн берӕ гъуддӕгтӕ, берӕ гъуддӕгтӕ Исса Плиев Карибский кризиси рӕстӕги уой къохти ке адтӕй ӕгас Уӕрӕсе, ӕгас Советский Союзи нӕ, фал ӕгас дуйней. Енур кса инсайанзуд биччеутӕмӕ фулдӕр фӕууй ӕндӕрхузи гъудитӕ. Нури доги нӕ мӕнӕ адӕни фӕсевӕд фӕццӕфстӕнцӕ мӕнӕ и ӕнӕсӕр видеотӕ болотӕ исхонджинан, ӕнӕсӕдзорджинан цхон социалон хузтӕ. Ду ба фулдӕр де ргом ӕздахис чидӕр устур ахадундзийнадӕ кӕмӕн ес, нӕ устур уозӕ кӕмӕн ес, уӕхӕн тематикӕмӕ. Дӕхуӕдӕг ечи гъуддӕгти алчидӕр зонис ӕви куд есгӕ цӕуис, уотӕ ахургӕнгӕ цӕуис дӕхуӕдӕг дӕр истори дӕр ӕма чидӕр хабӕрттӕ? Фиццаги бал базо, фиццаги бал исти фегъосун, ма куй балдӕрун, что гъӕуй базонун арфдӕр, гъӕуй дзӕбӕхдӕр фӕйнун, базонун, бакӕсун, уӕд райдайун ма ку балдӕрун, что ме нгӕрттӕ нечи гъуддаг фӕууй цумӕдессаг, уӕд райдайун арфдӕр къахун, арфдӕр кӕсун, фӕрсун хестӕрти, ма уже хеутемӕй сабургай-сабургай искӕнун есть ӕрмӕг мӕ бавдесун адӕмӕн. Дӕхе уарзондӕр бунӕттӕ ба Иристони цхундтӕнцӕ. Гьенур дӕхе видеотӕмӕ гӕсгӕ уотӕ кӕчумӕй загътайсӕ, мӕнӕ ӕцӕгӕдӕр чи дессаг бунат ӕй, зӕгъгӕ. Кенӕ дессаг? Алли хатт дӕр комӕй-коммӕ ку бацӕун, уӕд фулдӕрӕй-фулдӕр дес кӕнун. Уотӕ мӕ фӕккӕсидӕ раздӕр, что мӕнӕ, например, цъӕй ӕй хъӕбӕр, ну, цъӕй рӕсугъддӕр бунат нӕййес, фал удта цъӕйӕй ку бацӕуай Кубаньмӕ, Удта адӕмӕн неке дессагдӕр кӕсуй, удта уобӕлти ба уже фӕццӕуй дарддӕр ма идарддӕр ма дӕ дес фулдӕрӕй-фулдӕргӕнгӕ цӕуй. Фал еске ку рбацӕуй Уӕрӕсей, удта сӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бавдесун рӕсугъд бунат. Ма это ба имӕ кӕсунцӕ, цума мӕнӕ сӕ кумӕдӕр фӕлластон, ма космосмӕ сӕ фӕлластон, ба неке дессагдӕр кӕсуй. Ма уымӕ гӕсгӕ беретӕ, беретӕ Иристони нӕ лӕдӕрунцӕ цӕхуӕн дессаг рауӕнти цӕрунцӕ. И не ценят, еще хочу сказать. Аргъ нӕ кӕнунцӕ. Ма удта аргъ нӕ кӕнунцӕ. Фал уӕддӕр дӕуӕн ба дӕ уарзондӕр бунат кӕчей. Уӕддӕр уотӕ нӕ фӕууй ма фӕууй адӕймагӕн ма еу бунат уӕлдай хъӕбӕрдӕр зӕрдӕмӕ цӕуй. Мӕнмӕ гӕсгӕ историйи гъӕздугдӕр ма ӕрдзей рӕсугъддӕр ӕй Дигоргомердӕг, фал ӕй, скорее всего, субъективно. Уой ма омен цӕмӕ хестӕртӕ ордиги рацӕугӕдӕн ма. На, цӕмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр Дигоргом ӕй. рӕсугъддӕртӕй, кӕд тӕккӕ рӕсугъддӕр нӕ, уӕддӕр мӕндӕр ӕвӕджи ку бафӕрса тӕккӕ рӕсугъддӕр хонхтӕ кӕми нцӕ, уӕд зӕрдигоргом зӕгъдзӕн. Ну, алкӕми дӕр ӕнгъезуй ссерун альпийские луга, ӕнгъезуй ссерун ести уникальный бунӕттӕ. Ну, Уӕрӕсейы ку рбацӕуа адӕймаг, уӕд ын уӕд ой бон нӕ оценить кӕнун, например, кӕми дзӕбӕхдӕр кӕми кудӕй, алчидӕр ма дессаг кӕсуй. Фал махӕн ба нӕ цӕстӕ замыленные нцӕ, ма нӕ Ма радуй еума дууӕ хатти нӕ рамулдта ӕхцай фӕрӕзнитӕ дӕр нӕ, гранттӕ дӕр райстай, ечи ӕхцайӕй чи бакодтай, удта ечи конкурсти архайун цӕйбӕрцӕбӕл пайдайӕй енур хузӕн фӕсевӕдӕн? Фӕсевӕдӕн ӕй хъӕбӕр устур пайда уотӕ ӕма адӕймаги бон ӕхе равдесун, кӕд, кӕд ин кӕмидӕр ӕхца нӕ кӕртуй, нӕ хъӕртуй, кӕмидӕр ин нӕ хъӕртуй чидӕр фӕрӕзнитӕ, уӕд еуӕхӕн форумтӕ, еуӕхӕн гранттӕ ин дӕттунцӕ хъӕбӕр устур еуӕхӕн форумтӕ ин дӕттунцӕ хъӕбӕр устур гӕнӕнтӕ ӕма абонӕй равдесун ӕхе ӕрмӕст Иристони нӕ, фал Уӕрӕсей, цӕмӕй дӕ фӕйнонцӕ, цӕмӕй дӕбӕл баууӕндонцӕ, ма дӕ бон уа дӕхе равдесун ести сфере. Марат, мадта дин гьӕдӕ бакӕсӕн дӕ еу видеоӕрмӕгмӕ. Кӕсӕн. Маратова ту дӕр бафеппайдта фӕстаг рӕстӕг мӕнӕ хонхтӕ ка есуй, уӕхӕнттӕ берӕ ссӕнцӕ нӕ къарӕ ескутӕ дӕр, видео ескутӕ дӕр куй балӕдӕрдтӕнцӕ ӕма адӕн кӕсунцӕ, зӕгъгӕ, нӕ лайктӕ, ӕндӕртӕ, уӕд ӕгасдӕр райдӕдтонцӕ ечи куст кӕнун, ечи гъуддаг кӕнун. Дӕумӕ гӕсгӕ нуртӕккӕ ечи гъуддаги конкуренци исберӕ ӕй ӕви нечи уоййасӕ? Конкуренци нӕ зонун, фал сразу бӕрӕг фӕууй адӕймагӕй цӕмӕн фӕккӕнуй. Ома ку балла мӕнӕ лайктӕ ма ӕндӕртӕ, уӕд бӕрӕгӕй ма адӕн дӕр лӕдӕрунцӕ ма куд дин зӕгъон, ӕндӕр хузи ма кӕсунцӕ уӕхӕн контентмӕ. Ма Ма кудӕй, дуй куд бал, гьенур ӕз нӕ балӕдӕрун, гьенур ес чидӕр къарӕ есӕг дзурдӕн, ма есуй ӕрджи къартӕ ма кӕнуй, цӕмӕй берӕ лайктӕ исуа. Гьенур ӕз хеуй нӕ балӕдӕрдзӕнӕн, кудӕй ес балӕдӕрӕн? Например, видео сразу бӕрӕгӕй подход. Фӕууй подход, цӕмӕй просто просвещение. Мӕнӕ мӕнӕн мӕ видеотӕ нцӕ просто цӕмӕй адӕймаг бакӕса, ма фӕццӕудзӕй зӕрдӕмӕ, фӕццӕудзӕй нӕ, нӕ. Реклама дӕр нӕ фӕккӕнун, нечи фӕккӕнун, просто сӕ багӕлдзун ма кӕсетӕ, ке гъӕуй, е бакӕсей. Кадртӕ ба искӕнуй ӕрмӕг специально фӕццӕуй кумӕдӕр чидӕр бунат ниййахӕссуй. Фӕццӕуй ма искӕнуй продукт, цӕмӕй адӕнӕн уӕй ракӕна. Я сразу бӕрӕг фӕууй такой коммерческий подход, маркетинговый, маркетинговые какие-то уловки. Фал еуӕрдӕги дӕр ма иннердӕги дӕр хуарз ӕй. В любом случае хуарз ӕй. Уой туххӕн ӕма адӕм зонунцӕ фулдӕр Иристони туххӕй, хуӕнхти туххӕй. Ӕма кадр кадр еухӕнтӕмӕ фӕккӕсуй, кадр фӕккӕсуй мӕнкъӕй простойдӕр идитӕмӕ, подходтӕмӕ. Адӕм кӕсунцӕ ма Иристон сӕрдӕрӕй-сӕрдӕр есунцӕ туристической сфере. Уой туххӕн ма ачи пандемийи туххӕй внутренний туризм хъӕбӕр популярный иссӕй Уӕрӕсей. Ма еуӕхӕн хузи ескутӕ, видео ескутӕ ӕнцӕ хъӕбӕр пайда Иристонӕн. Ма берӕ берети зон Уӕрӕсей зонгитӕ мин ес, ка фӕййидта кӕмӕндӕр чидӕр кӕмӕндӕр чидӕр хузӕ фӕййидта. Ма ссудӕй Ма иссудӕй мӕнӕ Иристонмӕ фӕндуй. Кенӕ фӕййидта ести видео мӕнӕ коммерческий маркетинговый подход чи на адтӕй. Просто видео кадр ӕнӕнам ӕрбацудӕй, ма ин дидингутӕ ӕрбахаста. Мадам еухан адӕм фӕййидтан ес Иристони, мадам сӕмӕ просто фӕндуй ӕркӕсун адӕммӕ. Ма адӕни туххӕй дӕр иссӕунцӕ Иристонмӕ. Дубай бафеппайдтай фӕстаг рӕстӕг Иристонмӕ фулдӕр адӕн цӕун ке райдӕдта, туристтӕ, нӕ? О, фара, фара уалдзӕгӕй Мӕхецӕй балдӕрдтӕн. Берӕ зонгитӕ мин Иристони ка некӕд адтӕй, уже сӕ хӕццӕ еу фонд анзи зонгӕ дӕн, ма некӕд адтӕнцӕ Иристони. Фарӕ ба сӕбӕл чидӕр ӕрцудӕй. Ӕгасдӕр ардӕмӕ? Ӕгасдӕр ӕрцудӕнцӕ, ӕгасдӕр. Почти 90% ма зонгитӕ Уӕрӕсей ӕрцудӕнцӕ, ма загътонцӕ, иннӕ уалдзӕг дӕр уымӕ зинджан. Цӕмӕй нуртӕккӕ туристтӕн дӕумӕ куд кӕсуй, кӕд ӕма уӕхӕн видеотӕ ес, уодӕвӕджи дӕ цӕстӕ дарис туризми райрӕзтмӕ дӕр нӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ нуртӕккӕ цӕмӕй туристтӕ ардӕмӕ цӕуонцӕ ӕма нукъулумпӕй бауолӕфонцӕ, рандӕуонцӕ ӕма уой фӕсте ногӕй исӕздӕхонцӕ. Уомӕн алли уавӕртӕ дӕр е. Нур мах дзорӕн хонхти туххӕй, хонхтӕ мах не скодтан, етӕ Хуцауи сконд ӕнцӕ. Хонхти туххӕй нӕ дзорӕн, ӕрджи туххӕй нӕ дзорӕн. Уомӕй рахезгӕй, Инфраструктура. Цӕмӕй туристтӕн ами ӕнцон уа, уомӕй чи нӕ фагӕ кӕнуй дӕумӕ гӕсгӕ? Нур ӕй ӕвӕццӕгӕн, фиццӕгтӕй еу направлени, цӕмӕ бӕллуй Иристони паддзахадӕ. Ма берӕ куст цӕуй мӕхуӕдӕг дӕр ӕй чи Дигоргоми, чи Цъӕйи, чи Мамисон ке хонунцӕ, уоми дӕр хъӕбӕр устур инвестицитӕ ма хъӕбӕр устур куст цӕуй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, на данный момент ес, ес чи фӕдздзӕбӕхдӕр кӕнӕн еу чи инфраструктури, ес Ченгъезуй фӕрӕсугъддӕр кӕнун, ченгъезуй искӕнун по европейским стандартам, зӕгъгӕ. Фал ку рабарӕн нури положение ма еу фондз анзи размӕ положение, это нцӕ небо и земля, уой туххӕн ӕма нӕмӕ фӕззиндтӕй берӕ гостиничитӕ, берӕ трасситӕ, берӕ теренкуртӕ хонхти. Берӕ адӕн зонун хонхти ка искӕнуй ӕхуӕдӕг ӕхе хъаурӕй туристический тропатӕ ке хонунцӕ. Уони облагораживать кӕнунцӕ ма адӕн Уӕрӕсей иссӕунцӕ ма искӕнунцӕ турклуб, зӕгъгӕ, ке фӕххонунцӕ, уӕхӕн турклубтӕ скӕнунцӕ ма сӕ кӕрӕдзей медастӕу бадзубанди кӕнунцӕ, ачи мӕйи фӕццӕун мах Иристонмӕ, ма ӕрцӕун мӕн ачи маршрутбӕл. Ма еухӕнттӕ раздӕр уотӕ берӕ нӕ адтӕй именно Уӕрӕсе, может, Советский Союз адтӕй популярный, фал нур ба фӕстаг рӕстӕг нӕ адтӕй. Ма берӕ фӕсевӕд, фӕсевӕд еубал архайунцӕ, ма берети зонун, ка искодта уже туристический тропатӕ, паспорттӕ син кӕнунцӕ, ма хъӕбӕр архайунцӕ еубал. Марат, радзорай ма та федӕни дӕ зӕрди чи ес, нуртӕккӕ цӕбӕл косис, тагъд генологӕй чи фӕйинджинан? Нур ба нӕ зӕрди ес на проект устурдӕр кӕнун. Раздӕр фиццаг райдӕдтан Ирафский районӕй, уой фӕсте рацудан Иристонмӕ на всю республику. Нур ба на планте ес рацӕун уже Северный Кавказмӕ. Ма бафтаун ести республикитӕ, Кавкази республикитӕ, цӕмӕй уже уа ести взаимодействие фӕсевӕди астӕу, адӕни астӕу, кӕрӕдзей базононцӕ дзӕбӕхдӕр. Вот хама беретӕнӕй интересно, махмӕ чи ес. Мӕнӕн ба, например, интересно Сулакский каньон Дагестане. Ма охӕн взаимодействие пайда фӕсевӕдӕн дӕр, ма хестӕртӕн дӕр. Марат, арфӕ дин кӕнын ачысомӕн ӕмӕ ке рбацыд, ӕцӕгӕйдӕр пайда гъуддаг кӕнис. Ма дӕ хузӕн фӕсевӕд нӕмӕ фулдӕр куы уа, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ культурӕн, удта нӕ историйӕн фесӕфунӕй тӕссаг нӕй. Уогӕ ба ма нуртӕккӕ видеоти фӕрчи кӕнунцӕ ечи гъуддаг идарддӕр нӕ, цӕмӕй нӕ адӕн зонгӕ цӕуонцӕ фулдӕр. Ема дин арфӕ кӕнун, дӕ къохи берӕ бафтуйӕд ӕма дзӕбӕх уо. Цӕгатирыстойнаг уӕзӕгтӕ исӕг Габысаты Альберт йӕ бынатӕй фезмӕлын кодта 145 тоннӕйы цы поезд ласы, ахӕм. Афтӕмӕй нӕлгоймагӕн йӕхи уӕз 90 килойӕ фылдӕр нӕу. Егъау ӕфсӕнбетон раласта 40 метр ӕмӕ 63 сантиметры ӕмӕ ссис рекордсмен. Хъаруджын нӕлгоймаджы зӕрдӕйы ис фидӕны фсады танк фезмӕлын кӕнын. Цы йӕ разӕнгард кӕны ахӕм ӕнахуыр ӕмӕ уӕззау хъуыддӕгтӕм, уый нын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Дӕ райсом хорз, Альберт. Кӕй райсом, уый хорзӕх уӕд. Цӕгдӕр фыццаг фарста, цы дӕ разӕнгард кӕны ахӕм зын ӕмӕ уӕззау рекордтӕм? Ома вӕрын ӕви куыд? Вӕрын, о. Мӕ зӕрдӕ ис ӕвӕрыны дунейы рекордтӕ ӕмӕ сӕ вӕрын. Ныридӕгӕн уал дын цавӕртӕ бантыст? Мӕнӕ ныр куыд радзырдтон, афтӕмӕй поезд фезмӕлын кодтай, нӕ? Уымӕй уӕлдай ма уымӕй размӕ дӕм уыди ахӕм рекордтӕ? Ис мӕнӕ башен экран. Уый, уый дӕр. Уый дӕр фезмӕлын кодтай, нӕ? Дыууӕ метры аластон. Уый та уыди 70 тонн ласта ахӕм кран. Башен экран. Уыцы хъуыды дӕм кӕд ӕрцыди, Альберт? Гъер, зӕгъгӕ, райдайон ахӕм рекордтӕ вӕрын. Райхъал дӕ иу райсом ахъуыды кодтай? О, зӕнайзӕн куы скӕнин, мӕ сабыргай-сабыргай. Радзур-ма, кӕд райдыдтай ацы хъуыддӕгтӕ? Ну, цардыстӕм кӕддӕр пысылмон хъӕу. 12 азы мыл куы цыди, уӕд мӕ дедушкӕимӕ ма ацыдыстӕм хос кӕрдынмӕ. Вообще, мӕ детский садик уыди мӕ бабушка ӕмӕ мӕ дедушкӕмӕ хъӕуы цардыстӕм ӕмӕ ацыдыстӕм хос кӕрдынмӕ. Мӕ хӕрӕгуӕрдон чи ныссагъди, уже ад мӕ къулимӕ уыди, афтӕмӕй. Ӕмӕ дын мӕ кӕсын уже хӕрӕгӕн йӕ бон дарддӕр нал цӕуы. Мӕ дед мӕм афтӕ бакасти, ӕмӕ бамбӕрстон ӕй йӕ цӕстӕй уже. Мӕ рхызтӕн, мӕ систон фӕстейы хӕрӕгуӕрдон, афтӕмӕй. Мӕ куы рбацыдыстӕм, уӕд уже мӕ мадӕн дзуры, мӕ ацы лӕппумӕ, дам, фӕкӕсут, бакӕсут ӕмӕ исты, дам, рауайдзӕн. Бафиппайдтой йӕ, нӕ уӕд? Уӕд ермӕ мын, уже сывӕллон ермӕ зыдтон. Афтӕ. Цӕмӕй ахӕм уӕззау дзаумӕттӕ сӕ бынатӕй фезмӕлын кӕнай, уый, ӕвӕццӕгӕн, иу азмӕ дыууӕ азы куыст нӕу, нӕ? Дӕхиуыл куыд фӕкусыс? Афтӕ уын зӕгъдзынӕн, растдӕн уӕззау атлетикӕйы. Дӕс ӕмӕ ссӕдзы фӕтренировкӕ кодтон уӕззау атлетикӕ. Уымӕй стыр бузныг дӕн. Уырдыгӕй рацыдтӕн силовой экстриммӕ. В общем, фундамент ӕмӕ базӕ уырдыгӕй райстон. Ӕнӕниздзинадӕн та... Ну, мӕнӕн, мӕнӕн хорз у. Афтӕ зӕгъдзынӕн. Ӕвзӕрдзинад дын нӕ хӕссы уыцы уӕззау Мӕнӕн хорз у мӕнӕн, например. Ирыстоны ма дӕ хуызӕн ахӕм хъаруджын нӕлгоймӕгтӕ бирӕ ис? Искӕй дзы Ӕвӕццӕгӕн ис, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн нӕй, нӕм тынг бирӕ тыхджын адӕм ис, фӕлӕ сӕхи просто сӕ бон ссарын нӕу. Ӕнӕуый нӕм ис адӕм, тыхджын адӕм. Просто мы, я, например, зӕгъӕм, любой трюк куы райсӕм, мӕхӕдӕг мӕхицӕн тренер дӕн, мӕ ныффыссын мӕхицӕн программӕ. Например, ну, уыцы программӕйыл архайын. Ер цӕмӕй рекорд сӕвӕрай, чи зоны, мӕнӕм исчи кӕсы мӕ уый дӕр фӕнды ахӕм рекорд сӕвӕрын, нӕ? Уӕд кӕдӕм фӕцӕуын хъӕуы, кӕмӕн зӕгъын хъӕуы, цӕмӕй дӕ Никӕдӕм цӕуын бавзарой? хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уый тынг йед у, опасный у, уымӕн ӕмӕ адӕймаг, ну, травма опасный у тынг, мӕ ницӕмӕн хъӕуы. Нӕ, ома цӕмӕй дӕ бахӕссой рекордсменты номхыгъдмӕ, уымӕй цы бакӕнын хъӕуы? Ома дӕу бахастой, нӕ, рекордсменты ном? Мӕн уый хъуамӕ комисси ӕрбацӕуа, комисси. Уже зӕгъӕм, кӕныс мӕн рекордмӕ куы цӕуай, уӕд уже телевидение хъуамӕ ӕрбацӕуа, дын къамис хъуамӕ ӕрбацӕуа. Уыдон уже уже хъуамӕ ӕркӕсой. Уыдон ӕркӕсдзысты. Ды дӕ фӕстаг рекордтӕй разыйӕ баззадтӕ, ома куыд дӕ фӕндыди, афтӕ дын рауад? Ома куыд? Ома, чи зоны, мӕ дӕхимӕ фылдӕр тыхтӕ ӕнкъардтай, фӕлӕ цыдӕр нӕ рауади. Нӕ, афтӕ зӕгъдзынӕн. Вообще хъуамӕ аластаин 200 тонн, да, 200 тоннӕй. Фӕлӕ мӕн ӕфсӕйнаг фӕндаг чи у, уый йӕ даргъ къат, ну, нӕ зӕгъон. Цыбырдӕр уыди. Цыбырдӕр уыди ӕмӕ уый ма уый тыххӕй нӕ рауади. Фӕлӕ аластаин 200 тонн дӕр аластаин, бӕргӕ. Фӕлӕ. Ердӕм, ӕвӕццӕгӕн, рыгон лӕппутӕ дӕр, уӕ сыхӕгтӕ, уӕ хӕстӕджытӕ арӕхдӕм, ӕвӕццӕгӕн, фӕфӕрсынц дӕ, ӕмӕ мах дӕр афтӕ фӕнды. Мӕ уыдонӕн куыд фӕзӕгъыс, куыд фӕзӕгъыс, ма кӕнут, нӕ уӕ Ма хъӕуы? кӕнут, нӕ уӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ просто афтӕ нӕу адӕймаг, уый генетически хъуамӕ уа адӕймаг, генетикӕйы. Ома, дӕумӕ гӕсгӕ дӕуӕн дӕ туджы О, уый ис нӕ уыцы ахӕм. хъару? Ис. Ӕркӕс-ма, диссаг мӕм кӕсы, гъер поезд йӕ бынатӕй фезмӕлын кӕнын у иу хъуыддаг у, нӕ? Царды дӕр ис цыдӕр зын, уӕззау дзаумӕттӕ кӕнӕ цыдӕр уӕззау хъуыддӕгтӕ. Мӕ уыдоны дӕр, уыдоныл дӕр тых уыдонӕн дӕр тых хъӕуы, нӕ? Гъер хуымӕтӕг царды та уым куыд тыхджын дӕ, хуымӕтӕг царды дӕр ахӕм тыхджын дӕ, ӕви уым хицӕн техникӕтӕ ис? Царды мидӕг? Царды мидӕг ӕмӕ цӕмӕй, гъер, зӕгъӕм, поезд фезмӕлын кӕна йӕ бынатӕй? Куыд зӕгъон, поезд мын ӕнцондӕр ӕнцонӕй ацыди, зӕгъгӕ, ӕнӕхъӕн къуыри фӕластон, 140 тонн, райдыдтон иу вагонӕй, 20 Ома дӕхи цӕттӕ кодтай, О, цӕттӕ кодтон. Уый фӕстӕ дыууӕ вагоны фӕстӕ тепловоз 70 тонн, мӕ афтӕ цӕфтаугӕ кодтон, ӕмӕ уже 145 тонн уже, уже бадзырдтон телекомпанимӕ, мӕ мӕ систой. Вот. Дӕ хистӕртӕ дын нӕ фӕдзурынц, цы дзы кӕныс, ныууадз ӕй, Зонгӕ дӕр ӕй зӕгъгӕ? нӕ кодтой раззагӕй. Мӕнӕ телевизормӕ куы федтой, уӕд бамбӕрстой. Мӕ дын уӕд цы загътой? Дис кодтой. Дӕ къам рапарахат социалон хуызты, нӕ алчидӕр дӕ федта, базыдта. Цы дын фыстой? Чи зоны, мӕ ныхасбарӕнтӕ кастӕ? Нӕ, ӕнӕ сӕм кӕсын. Нӕ сӕм кастӕ? Нӕ мӕм рӕстӕг просто уыдонмӕ кӕсын. Ӕнӕуый царды та цавӕр куыст кӕныс, кӕд сусӕгдзинад нӕ уӕд? Нӕу. Мӕхӕдӕг мӕхиуыл архайын. Ну, тренажерный зал дӕр мӕм ис. Лӕппутимӕ кусын силовой троеборье. Чызджытимӕ кусын тренажерный зал. Ахӕм. Центр спортивной подготовки. Спортивно-оздоровительный комплекс Ушага Автохина. Моем кусын. Ома дӕ цард снывонд кодтай спортӕн, афтӕ ис зӕгъӕн, нӕ? Спорт у тынг рӕстӕг ацыди спорты тынг йӕ райгуырынӕй, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Абон дӕр мах студийы дӕр сараздзынӕ ис афтӕ зӕгъын, мӕнӕн дынджыр рекордтӕ. Чи зоны мӕ дунейы дынджыр рекордтыл нымад не сты, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон сты тынг егъау рекордтӕ. Радзур-ма, цы рбахастай темӕ? Мӕнӕ къулдаргӕ къӕлиндар 400 сыфы. Тондзынӕн сӕ. Мӕ трехлитровый грелка. Цӕмӕй райдайдзыстӕм? Мӕнӕ уал къӕлиндарӕй уал райдайӕм. Ха, уӕдӕ. Апробуем кӕнӕм. Ӕвзар, афӕлварӕм. Грелка. Мӕ хъустыл ныххӕцон? Уӕ хъустыл сыхгӕнут. Раст зӕгъгӕ, иу гыццыл тӕрсын. Раст зӕгъгӕ, цы зӕгъон, уый дӕр мын нӕй. Афтӕ тренировочный. Мӕ цыма ницы уыди, афтӕ дарддӕр ныхас кӕны. Афтӕ. Гер, ахӕм хъуыддӕгты фӕстӕ дӕхи куыд фенкъарыс? Ну, нормально мын цӕуы, разӕгъгӕ, просто мӕнӕ цыма тренировкӕ скодтон, афтӕ. Ацы там зӕрдӕйы, зӕрдӕйы куыстӕн хорз у, афтӕмӕй, ну мӕнӕ, ды мын. Мӕнӕ шариктӕ о, фӕлӕ грелка уымӕн ӕмӕ тынг еду, куыд нӕ зӕгъон. Хъӕбӕрдӕр сты. Раст ма мын зӕгъ, дӕ алыварс цы дуканитӕимӕ, афтектӕ, грелкӕтимӕ, уым ма исты ныууагътай? Нал сты, гремӕ мӕ фӕфӕссынц, цӕмӕ дам дӕ хъуы уыйбӕрц. Мӕ зӕгъын, афтӕ, афтӕ зӕгъын. Ферӕй базондзысты, цӕмӕн дӕ хъӕуы, уый. Хорз, Альберт, бузныг, дисы мӕ бафтыдтай. Радзур ма, фидӕны та дӕ зӕрдӕйы цы ис, цавӕр рекордтӕ ма дӕ фӕндыдаид сӕвӕрын? Ну, уже разӕгӕй, уже возраст, нӕ, уже Цал азы дыл цӕуы? 50 цӕудзӕн мӕнӕ, 50 лет. Ну, уый цас бирӕ. Мӕ уӕддӕр уже ӕмбарын, уже куыд, куыд фӕзӕгъынц, главное вовремя остановиться, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, уый скӕндзынӕн уже, ӕрмӕст тренировкӕтӕ кӕндзынӕн мӕнӕ ӕрыгон лӕппутимӕ и все. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын бирӕ бантыст. Уыцы уӕззау рекордтӕ кӕй скодтай, уый дӕр кӕуылты у. Ну. Бузныг, Альберт, ай райсом нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Фадат дын и нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Чи зоны, ма дӕм лӕппутӕ кӕсынц, ӕрыгон лӕппутӕ. Ӕмӕ сын дӕ зӕрдӕ сын цы зӕгъы? Исты ма сын зӕгъ. Сӕхи сарӕнт, мӕнӕ просто хӕдзары ма бадут, телефонтыл ма хъазут, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр нӕ тынг дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм и нӕ, алкӕмӕн дӕр ис талант, алкӕмӕн дӕр, любой адӕймагӕн. Мӕ просто ссарут, уӕхи талант ссарут, и все. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уыйадыл нӕ эфир кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ программӕйы кӕроны ма нӕ раарфӕ кӕнын фӕнды Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Медойты Светланӕйӕн абон у йӕ гуырӕнбон. Светланӕ, бирӕ дӕ уарзӕм ӕмӕ Хуыцауы хӕрзтӕй хайджын у. Хӕрзиунӕгӕй ӕнӕхуыссӕг ӕхсӕвты Ӕрымысын мӕ ивгъуыд бонты уаг. Ӕнцойдзинад мын аивад нӕ дӕтты, Мӕ фынты дӕр ӕм агурын фӕндаг. Уӕд та цӕрин ӕнӕмӕтӕй мӕхицӕн, Кӕйдӕр дам-думтӕн нал хӕссин сӕ уӕз. Фӕлӕ аивад о дӕуӕй фӕхицӕн. Мӕн куы нӕй дӕ номӕн цӕрыны хӕс. Мӕ рухс бӕллиц кӕд рагфынау фӕмысы, Нӕ батавта кӕд иуы дӕр мӕ арт. Мӕхинымӕр мӕ сагъӕсӕй фӕтыхсын, Мӕ риуы арфы сусӕг мӕт ӕрцард. Нӕй уыцы мӕтӕн радзурӕн ныхӕстӕй, Йӕ зонын дӕр уӕ ницӕмӕн хъӕуы. Ӕгӕрӕджы мӕ фӕззӕг кӕд ӕрхӕстӕг, Уӕддӕр мӕ сӕрмӕ ме стъалы лӕууы. Ӕгӕрӕджы мӕ фӕззӕг кӕд ӕрхӕстӕг, Уӕддӕр мӕ сӕрмӕ ме стъалы лӕууы. Мӕ сусӕг мӕтӕн ӕбӕрӕг мӕйдары Фӕтары у мӕ риуӕй фесӕфы дард. Ӕнкъард дӕн кӕд уӕддӕр та ног ныззарын, Бӕрзонд аивад зӕрдӕйы ӕрцард. Нӕй уыцы мӕтӕн радзурӕн ныхӕстӕй, Йӕ зонын дӕр уӕ ницӕмӕн хъӕуы. Ӕгӕрӕджы мӕ фӕззӕг кӕд ӕрхӕстӕг, Уӕддӕр мӕ сӕрмӕ ме стъалы лӕууы. Уӕддӕр мӕ сӕрмӕ ме стъалы лӕууы. Уӕддӕр мӕ сӕрмӕ ме стъалы лӕууы.